Mark chapter 1, verses 1 to 13. Atam masāngleila, Jishuna Galileeli khalei Nazarethwui eina rai kala Johnna ali Jordan kongli rahikmi. Ana tarawui eina kashok tharan heng sāda kazingram shokkahai kala Manglāna nasu thāda awui tungli tākapu thei. Kala kazingramwui eina akhon akha vaorai, Na iwui khaluma naomayarana, ina nali ningyāng unglāk haira. Heng sāda Manglāna ali lamhāngli vāngasak haowa. Ana chili zimiksho 40 thang pamda Satanna ali sui. Ana ramsāli ngaso pama kala kazingraobingna ali otram ngathami. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.